Адунеи аҿы аекологиа ахьчара зегь раасҭа игәцарактәу теманы иаанхоит ауаатәыҩса рзы. Ауаҩы ибзазараҿы зда ԥсыхәа имам амаҭәарқәа ихы ианаирхәалак ашьҭахь, ирацәоуп урҭ ирыцрыҵуа агәамсамгьы. Урҭ зегьы аҭыԥ иқәҵаны ахырхарҭа рыҭатәуп. Убарҭ ируакуп ацрыҵқәа зегьы рыцқьаны амшын иалалартә рыҟаҵара. Аладатәи Ешыра игылоу ацрыҵ мҩангагатә станциа сааҭк аҩныҵҟала 30 кубометра аӡы рыцқьоит. Ҳара ҳгылоуп Аҟәа иалҵны иаауа ацрыҵқәа зегьы арыцқьара иахьахысуа аҭыԥ аҿы. Ари аобиект аусура иалагеит март мза 2016 шықәса рзы. Араҟа ацрыҵқәа арыцқьара ирхысуеит ԥшьетапкны, нас ирыцқьаны амшынӡы иалалоит. Аҟәа иаҵанакуа Кьылашәыр, Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц, иара ақалақь агәҭа иалсуа ацрыҵқәа ари аҭыԥ аҿы ԥшьетапкны арыцқьарақәа ирхысуеит. Актәи етап ари амеханикатә рыцқьара ҳәа иашьҭоуп. Аҩбатәи зегь раасҭа ихадоу аетап абиологиатә рыцқьара. Абиологиатә рыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит ацрыҵқәа зрыцқьоу абактериақәа ахьалоу аӡҭачаҿы. Анаҩс ацрыҵқәа ҩ-етапк ианырхыслак ашьҭахь, ахԥатәи аӡҭачаҿы ихоу агәам аӡы аҵахь ицартә арыцқьаратә усурақәа ирыхрыжьуеит. Агәамсамқәа идуу, иҟәазу, асетка икылсны иаауеит, урҭ зегь уа инхоит, урҭ уа аҷкәынцәа уа иацрырхуеит, аконтейнерқәа ирҭарыԥсоит, нас аконтейнерқәа иааны ирыманы ицоит. Уи ашьҭахь ара абактериақәа рыҟны уа биологиала аӡы рыцқьоит, уи ашьҭахь аӡы абра абарҭ акругқәа рҟны иҭышәынтәалоит, убри анаҩс аӡы ҵаҟа иҟоу агәам, ну, аҳәынҵәа ҳҳәап уажәы, аҳәынҵәа еиԥш ҵаҟа иҟанаҵо, уи арахь иаауеит, абраҵәҟьа убра иҭышәынтәалоит, ижәпахоит, аӡы хыхь ихыҵуеит, хыхь ихыҵуа аӡы, уи наҟ еиҭа ахахьы ицоит ҿыц, иаанхаз ара анасосқәа рыла уи арахь иалаҳхуеит. Аԥшьбатәи аетап аҿы ацрыҵ ахлорка ҳәа ҳзышьҭоу алаҭәаны амшынӡы иалалартә иаздырхиоит. Убрантәи аӡы ами ахлор ахьаҳҭахь убрахь инеиуеит. Уа ахлор аҟны иаанхаз абактериақәа наҟ иаҳшьуеит, ачымазара ҿкоума, егьиоума, амшын ахь имцарц азыҳәан, урҭ зегьы шьны амшын ахь иҳашьҭуеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп аԥшьбатәи аҵыхәтәантәи аетап иахысыз аӡы алабораториаҿы иара ахимиатә еилазаашьа анормақәа шгәарҭо атәы. Уи ашьҭахь иҷыдоу аӡымҩангагақәа ирҭаланы амшын иалалоит. Ацрыҵ рыцқьарҭатә станциа аусзуҩцәа ирҳәеит, араҟа рыцқьара иахысыз аӡы аӡыршәтә еиԥш ишыцқьахоу. Ус анакәха, амшын иалалоит ауаҩы иԥсҭазаара иаԥырхагам аӡы. Уахгьы-ҽынгьы иаанымкыло астанциаҿы 36-ҩык аусзуҩцәа графикла аус руеит. Астанциа ргылан Урыстәыла иҟанаҵаз афинанстә цхыраара абзоурала. Иара аӡыканал ахь иаҵанакуеит, аусзуҩцәа руалафахәы роуеит Аҟәа ақалақь абиуџьет аҟынтәи. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Кәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.